Davido respond to the viral prophecy video concerning him. He said, "God will expose and deal with any wickedness around me, far or near." Yes, this one a very good response coming from Davido. Hello, my beautiful, beautiful people. Welcome back to my channel again. I go talk am TV on YouTube. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, so my people, I beg, make una help me hit the red subscribe button if you just dey see my video for the very first time, and also turn on the bell icon so that anytime I upload a new video, you go be the first person to see the notification. Please also like and share my video. Thank you very much for those of you guys that have already subscribed to my channel. Yes, so my people, na Davido matter na I bring come una domot again. My people, few hours ago, I come let una know say Nigerian pastor come release one video concerning Davido. He talk say he see am for him vision say Davido wey be popular Nigerian singer say one person wey be Judah for him household say he wan like to kpai Davido. He talk say he don pray over am and God reveal am to am say even if say him pray, say the thing go happen. Although he no specifically talk say the matter go kpai Davido, but he let us know say e go happen. And many Nigeria come come out, they come talk say lie lie, that prophecy no go come to pass. And me sef, my people, I still join among the people wey talk say lie lie, the prophecy no go come to pass. We just gather, we begin dey pray for Davido. Now Davido don react to this viral prophecy video concerning am. He talk say anybody wey be wicked person for him life, every wickedness around him, far or near, say God go expose am. He come talk say he na blessed child, say nobody fit pull am down. Yes, my people, Davido na really blessed child, and I like this he respond. He dey very matured. Yes, my people, Davido na blessed child. Davido na man of the people. Davido dey carry people along. I know say many, many people no go still like am based on say many people no still like good thing. Yes, na so life be. Na so life just be nowadays, my people. My people, why I bring this particular matter come for una again? Na because of say somebody for the comment section, as I see that video wey this pastor take talk say one person go and become Judah for Davido life, my people. Now I carry my amebo bicycle enter the comment section of that particular post. I come see am say somebody come talk say make dem arrest this pastor for dropping this kind video concerning Davido, for dropping this kind message, say e no just make sense at all, at all. My people, I respect the person opinion, but my own opinion about this particular comment be say I no see any reason why dem go arrest this particular man of God. My people, why I talk am be say to come out come talk say somebody wan kpai or person kpai or you see am for vision, my people, no be small thing. E no just easy at all, at all. Before this particular prophet come out come talk this thing, he know say many people go drag am, many people no go believe am, but he still summon the courage to come talk am, my people. Me, I no dey there o. I no know whether na truth him dey talk or na lie him dey talk, but I just feel say there's no reason for Davido to arrest this particular man of God as this comment talk. And I like Davido respond. E come be like say Davido don dey believe this men of God small small, because one first talk am that day say dem wan kpai am if he go any gathering, say him dey see am say dem wan kpai Davido. Now this one come still talk again now say somebody wan still kpai am for your own household, my people. Maybe dem feel say the first of their plan e no work, dem still dey try second plan. Me, I no know, but I feel say there's an atom of truth for all this particular prophecy, and I feel say the best thing wey Davido go do na to take precaution and na to be careful. No be say go go begin dey drag one prophet say because of say he see vision concerning am. Whether na truth or na fake, the best thing for am to do na to just take precaution, not to go dey arrest or drag any prophet say e go dey see negative thing concerning im life. My people, how una still reason am? How una reason this Davido reaction? No be the best. I feel say Davido now go begin dey take precaution to dey carry carry people along, dey carry all those 30 BG. I no talk say dem be bad people, but I feel say sometimes if people too many, you no go know who dey plan good for you, you no go know who dey plan bad for you. Being careful and taking precaution is the best remedy. Yes, my people, make I jump enter the second news, my people. This particular news concern Regina Daniel, wey be Nollywood actress, my people. For this video wey I dey show una so, Regina Daniel come dey spray her driver ego for on top of steering wey dem dey highway. My people, many Nigerians don react to this particular video. Dem talk say Regina Daniel don come again o, say Regina Daniel dey behave like somebody wey don still take pounder. Una know wetin I mean by pounder na, my people. Dem say Regina Daniel don high o, she don high for highway. My people, no be small thing o. How una reason all this video, my people? People drop many negative reaction concerning this Regina Daniel video. Dem talk say e no just good at all at all. Say if anything happen now, maybe this driver come dey distracted now, say na the driver head e go dey. Dem no go know say na Regina Daniel na cause this particular distraction for this driver body. Say why Regina Daniel dey behave like this? My people, how una see this video? Una really feel say wetin Regina Daniel do so, say e good or e no good? Because of say Regina Daniel just feel say she dey excited, she can do anything, but she come forget say na highway e dem dey so, and Nigeria road e get as e be. There are many reckless driver for that road. My people, make una still drop una opinion for the comment section, how una feel about this video. Till I come una way again next time, make una remain blessed, make una bye bye for now. Let me spend my driver money. Na him.